Bai bai exam rwnai sela rong. Thank you, madam. I chop pa. Chop thain thain sam chop aswk. Bapre. Are nomuna tamung tongbo. O paper a laman jimi. Khulongo bosongjak mani bo. Hai aming hai khe pere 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 khai omno sijik mani. O paper no. Ang tabuk tang jana. University thang mani. Hai bag kuplung kuplung tam jana kalka man tlang thangwi. Ito nukha ani kok khnawi Delhi no bachawi tabuk muktri srang kanalda. Bon bwswk ma soja. Hello guys, good morning and welcome back to the channel. Tabuk hwnkha ang university sokpaijak sini bai bai miyan simi start wngjak hwnkha bai bai exam choli tongo ani. Nili nasing no hana bo masing simi sokpaijak ano call khai tong. Ang kisa late no sokpai tini. Muktri phaimani aram nangya haino. Bai bai exam rwnai sela rong. Nili boja siro tola no hinwi sawana. Tei kwrwi canteen o sakana thanga siro. Thangana sakana. Nwng da class thangai? Okay. Hello, miss. Pori tong, pori tong. Bini bai bani bagwi. Jotono bai bani bagwi pori tongwi. Ang sim poriya. Tongo ang sim poriya hai phano. Tabuk kaisa class paidrop ani tiffin khaigena tolao bai khui tongkha. Nono sri naising tong phano canteen o. Ang thang tong. Khe sobo class khai tongna. Paya khubung tip phaya bo tolao ang swng hoka. Aboni thang tong tangkha saichung. Tabuk tiffin pai thangna gan tei kaisa class tong hwnkhe paikha. Tini aswk. Chini bai bo start wngya kho tei tabuk ekta tang tong bai khusu tong. Bokhok warjak mani pori tong lai mani class room o. Tai canteen thang tong lai ni bai kanai bai tong canteen no nukho. Ngai jaga nar tong tong samani. Jaga se kwrwi tari phai ni sok. Siri bai thang tong lai. Mai khusu ka me horo bo mutri thang pai khe university thangwi mutri phai mani. Rogai tong mas mutri thang pai mai mas liya horo. Iya. Sokpaikha tola. Newly bai bai. Mani bai tongwi le. Chai paijak se borok baisa. Thank you, madam. I chop pa. Chop thain thain sam chop aswk. Bapre. Tam sanai kwkwi. Ani kwkwi bai malai bai ang oro tam sanai. Girjak tiro video kai kana ne. Parsu sok yo. Tam pai do hosa tai o coffee. Oro khe ang chowmein, ang chowmein chao, samjang chop se miya bini momo. Samjang ne egg roll. Omo chajak kwbangma. Horong suka tin song sal thangkha, pasta tam tongkha. Auto sumaliya. Sokpaikha ma horong suka tini nogo sokpainani university ni gari jamung mano oro. Ration o hapma se chini rok phantira tong hwnwi kun phang kwrwi. Chapara nana hwnwi hapma se. Ha? Cycle ang di. Oma leng suka tini le sal thangkha nogo sokpaidrop tabukno. Bai tamung tong nomnang tong oro nomna. Phunga ang tamung tong bo. Nahare tamung tong bo oro nomna. Au, iko nahare nomna tamung tong bo. O paper a laman jimi. Khulongo bosongjak mani bo. Hai aming hai khe pere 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 khai omno sijik mani. O paper no. Tam paper hwnkhe om dustbin paper do, dustbin paper sinduk kwrwi khe paithang hwnkhe black color naithok kha ta, amse size. 20 by 26 la ha, tam kotorma di hoka ta. Tang kotorma nga tongsa thik ta. Ihi, 16 bai 21 sajak ang. Ang belai toru. Tor ya, thik no. Dustbin paper naithok mani black maya omo man phaio. Nge to hai kata. Je hai ya, je pai phuru ju ai ming hai ke sijing nai mane. Nge tao bo tamuk tong ke iko juta. Bottola hablai sung tini university ni phirok tei. Hingke juta paio bo iko, bo bai kwkwi juta paio. Kwkwi hingka hingke sabo hingke. Dam dam mare kano 200 taka bo dati ni ho kano 200 taka samani. 280 san tong do, hwnkhe 200 taka rwnai hinsa masa ri rohorjak masa bo khe dam da rijak kha hwnwi wng tong tabuk khe dam da ri kabo kha hwnwi hai naithok hai phano bini juta naila bwswk thasai tong. 200 rupees khe paito hai juta bo. Ang se khwna kai thangwi kai thangdi kha thuk sa. Kwkwi bo tongo sini logi chunang ta. Break time o ang university video khai phuru nukha na. Bono video bono to mwkhang to kwrwi to phano sini logi achukjak abo kwkwi ni chunang bo tini university kam nangwi thango hwnkhe bo chwngno naising tongo aswk bai baksa phaikha hwnkhe bottle o bo hap phaikha ang bottle o hapmani karon hwnkha hwnkhe manwi najagwi tongo ang. Amo se borok se teibo nangjagwi juta pailaimani sida nani kwnwi kwnwi borok kwnwi juta pai tu haikha jon 200 taka khai 280 280 san tongmani bini bo kisa amo haino kisa sa heel gwnang ta amo hai pai tu hai. Dustbin paper bo nahari ko duita duita packet pai tu hayo. Obo hai. Dugan malik bai duita packet ri rijak mustu hayo. Aro 140 rupees o duita packet di. Yang o leksi nungkha kho tesa maru. Hingke ang aro thangmani karon hingka hingke iko obo paina thang omo tamo hingka hingke iko oro tongo. Bag o ang tabuk tamo jana university thangmani hai bag kuplung kuplung tamo jana kalka man tlang thang iko ri tu hayo ang university fit rok tlang thangjak bui ano ri subrinani bagwi ri roho tei university o. Hingke ya bono ang ri tu haimani hingke aboni bagwi nango ta manwi ang hingke amono bottle o phaiti paito haikha ta tini. Ang tam tam paito hai obo hingke lining blouse ni no bo alka blouse ni lining tubuo. Hingke obo hingka hingke duri ukulogo blouse rwnani duri tu haio. Hingke tei pad nango hingke pad paina thangmani hingke tei khwtwng bo nango ang. Ani kaisa ri pending tongkha o khwtwng colour kwrwini bagwi hingke ba. Ma tubu kha ta. Ri kwla hangjak bai ukha bo. Gari pet pet dong jol suk ang. Ikama. Ang tau ri kwbangma tang khaikhe. Ri kwbangma. Sumnai ano asuknai ta. Ikam blouse subui tongo. Iko nukha ani kok khnaui Delhi no bachaui tabuk muktwrwi swrang kanal da. Bon bwswk ma soja. Horo horo late khe kam khaikha hingke doi bachai miya. Ikam blouse subui tong kaisa. Omo bo subui tong top. Omo hingka hingke mog rok ni rignai pho. Man dol rok phaimani. Om bini no om khe sakani part. Om khe tolani. Omo tamo wngkha sa? Obo o rignai rok phaimani. Bo. Hingke abo nana rok phai uka thaisingo. Hingke tini. Tabuk hingka hingke tinta tong blouse cut khaijaknai. Tabuk tinta blouse cut khai pigena ang. Omo university tu hai man tabuk university thang phuru red color ni omo blouse. Hingke tabuk blouse cut. Omo blouse naithoknai mar kheno. Velvet ni omo blouse. Bo photo se rohoya ko ano, ang call se khai ma rwgani bono. Text ta khaikhe ba. Photo khai di, rohori ni. Velvet ni ri naithoknai mar kheno na. Ang se kaisa pa paini. Red color ni blouse rok naithok. Golden bo naithogo se lace. Ang khe bini lace. Rignai no busi ta. Tal kalbari season bla. Iyom bo kalbari ni no. Mane kalbari kana hanne. No. Iko ri rai tong mane ang kisa se rabai kho. Bisingni ri simi se rabai kho, sakani rai maya kho iko. Hingke amse bai mai chana hwn tongkha. Mai khuijagwi hingke ba da ko se pele sinai hinwi cha nai tong laikha ta. Ma hoko dumni tongkha iko ganti no. A kutung khai ubo iko a bazar khaijak tongmani amono. Hingke chwng mui to kun songliya sindo. Ta mui songkham bai. Mulai tong mulai, sak khaijak tong mulai bulai, hingke tei nana mui rok phaiman tong iko oro. Hingke omobai chai pailai sinai a kaisa kutung khai hinwi omobai chanai tong laikha swng tabuk. Bo tamo aswk mai kwbangma ri rwkha sano. Chai miya ang aswk. Tamo bo? Tomato alu. Oh, tomato alu akran po. Nana mui tuni rwphaio. Sakani. Oh, chabai aswk mui bango se, hansi kisa eka nukjago mui khoksamani. Iko oro khe tongo, iko oro khe tongo sak. Kisa do dan do. Ang aswk thokjakya. Kisa. Wngkha. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng iko mai chabai haino achugwi tonglaio, bai hwnkha hwnkhe ayang o ganti rok thamugwi tongo, manwi rok akorok thamugwi. Tola ri phaising da ganti bai sino ang hwnkhe aswk phaidrop no tabuk hwnkhe kisa rest khai tei kisa ri supnani aswk wngnai ta. Uff, lengo. O koyek din amtwi haino wng tongsio, haino phung ai khe no bachao university thango, hwnkhe hor wngwi nogo sokphaio, nogo phaio, songlaio, chalaio, tei se thulaio, phung ai khe ma thango, omo hai se wng tongsio. Ani bai bai exam choli tongo, bai ni hwnkhe project rok akorok choli tongo, presentation rok choli tongo bini bo. Hwnkhe ani bai bai exam paini 18 tarigo. Hwnkhe amo paibai khe hwnkha hwnkhe chini eko December ni first week hwnkha hwnkhe se exam, semester exam chengunai hwnkha hwnkhe kisa video rok khaijakya wng tongkha ta, hwnkhe tabuk ang kisa irregular haino wngnai video phaimani tuphun phaima to phainai video tuphano aswk regular phai glak tei exam pai aswk jora tei teisa regular phaima nung glak ang video. Hwnkhe kom haino ta tabuk amtwi haino choli tongo kisa sa update tam choli tong exam rokni no choli tongo ang bagwi video kaham khe phaiya norok comment khaibo swngwi tongo ano tang video phailiya tang video aswk regular phaiya hwnkhe video phaiyani karon amoni bagwi phaiya wng tongo tabuk video aswk regular phaimaya wng tongo. Hwnkhe eko aswk omtwi hwnkhe tabuk. Hwnkhe tini video aswk jora no wngsinai tei sa malai phano tei kaisa kwtal video bai. Tata bye bye good night. Video naithokjak hwnkhe like khaidi comment khaidi. Tata bye bye.